Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Nasiam haganupan na mangikuti ibadah on, anggota jemaat na hun rumahta bei melalui media live streaming. Sebelum pungkah hita ibadahta, ai ma Minggu Pesta Pardingatan Parnaik ni Tuhan Yesus, dong piga-piga na laho sipadason ni hanami, ai ma manggalang holi hita tolu kantong. Ia, nasiam anggota jemaat na i rumah, persiapkon hita ma uhurta, laho pungkah hita ma parmingguanta, halani ai riap ma hita jongjong. Roh au hu-Bamu, o Tuhanku, manrogop au manomba Ham. Patalup Ham au, o Tuhanku, pasusi papansing Ham au. Sai husomba Ham, husomba Ham, sai husomba Ham, husomba Ham, Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Nini Jahowa do hubani Tuhanku: Hundul ma Ho hu siamunKon, paima hubahen munsuhMu gabe sidegeian ni naheiMu. Tungkot kuasaMu do surdukkonon ni Jahowa do hu Sion. Mamarentah ma Ham i tongah-tongah ni munsuhMu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na sitarimbang, martumpu do hanami sonari mangkamalaskon parnaik ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Domma mulak Ia hubani hasangaponNi, hundul i siamunMu, manggomgomi janah mangampiti hanami jolma. Ham Tuhan, roh ma Ham mampargogohi hanami mangkaporsayai Ham, ase paruhurhon hanami na i nagori atas in, ase tenger uhurnami na dob ipasirsir AnakMu do ianan i lambungMu, bani haganup na porsaya hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 75, ayat 1, 2 pakon 3. Domma naik Ham laho hu surga in, Tuhan Jesus Raja nami, Ham Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do marimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 76, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho manghophop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangampiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni panghophopmu in bennami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami haganupan in. In ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu, mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami, laho manangihon hatamu. Ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo eleknami on, Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 394, ayat 1, 2 pakon 3. Sai pasada Ham ma Tuhan, haganupan kuria-Mu, ase tong irahu bani holong-Mu, janah sipangihut bai aturan-Mu. Seng dong gogoh nami Tuhan, na galek do haganupan, togu Ham hanami bani goluh on, ase ulang laho langkah nami on. Pitah kuasa-Mu do Tuhan, batar-batar nami nuan, gabe pangajar ma panungkunan ruh, gogoh laho marlawan dosa haganup. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Epesus bindu 1 ayat 15 das hubani 23. Hata puji-pujian halani bagei ni pasu-pasu. Ase ahu pe dob hubogei pasal haporsayaon nasiam bani Tuhan Jesus, ampa holong ni uhur nasiam bani haganup halak na pansing in. Seng maronti ahu mangkatahon tarima kasih halani nasiam, mardingat nasiam sanggah na martonggo ahu. Andohar ibere Naibata ni Tuhanta Jesus Kristus, Bapa ni hasangapon in bani nasiam, Tonduy hapentaron ampa pangungkapon laho manandasi. Sai ipalihar Naibata ma mata ni uhur nasiam, ase ibotoh nasiam, aha do arta siarapkonon halani pandiloonni ai. Anjaha sonaha surung ni hasangapon sitaonon na humbani bani halak na mapansing in. Anjaha Anjaha sonaha sulur ni habanggalon ni kuasani in banta, na porsaya halani horja hagogohon na surung in. Na hinorjahonni bani Kristus, sanggah na pinapuhoni ai humbani na matei, anjaha ipahundul hu siamun ni na i nagori atas. Hu atas ni sagala harajaon, ampa kuasa, ampa hagogohon, ampa hamuliaon, ampa haganup goran na targoran, seng pitah i dunia on. Tapi dihut do bani roh magira. Haganup do ipatunduk hu toruh ni naheini, anjaha ipabangkit do Ia gabe kopala ni haganup bani kuria in. In ma angkulani, hagogokni, na manggoki haganup ibagas haganup. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagashonsi. Amen. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 78, ayat 1, 2 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manarong na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul hu siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon humbani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari persembahan pujian humbani seksi inang. Hata ni Tuhanta i, Au do dalan hagoluhan. Hata ni Tuhanta i, Au do dalan hasintongan. Seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Arta habayakon i, seng na boi paluahkon, gogoh ni dunia on, seng na boi paluahkon, seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Sada do dalan, in ma Jesus Tuhan i. Sada do dalan, pitah Jesus hansa i. Sada do dalan, seng adong sobali i. Sada do dalan, laho manuju surga i. Mahol sidalanan i, sibolusonta i, gogohi pardalanmi, ase das ham iji, seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Arta habayakon i, seng na boi paluahkon, gogoh ni dunia on, seng na boi paluahkon, seng boi das bai Bapa i, anggo lang marhiteihon Jesus i. Sada do dalan, in ma Jesus Tuhan i. Sada Paima manang rambilan hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 79, ayat 1, 2 pakon 4. Jesus Kristus in do Raja, ipabangkit Naibatanta, manggomgomi hajojon, manggomgomi hajojon. Janah ganup hajolmaon, ningon bani do martuhan, iakuhon in botul, iakuhon in botul. Haganupan malekatni manlioti paratasni, pasangapkon Raja in, pasangapkon Raja in. Na humbabou markuasa, harajaon i tanohta, mangirikkon hita ni, mangirikkon hita ni. Jesus do na pasirsirhon, semalua jolmaon, halani darohni, halani darohni. Domma ondos hagoluhan, sai tongtong do hatuahon. Bai dirini Jesus in, bai dirini Jesus in. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus, Tuhanta in. Amin. Syalom ma banta ganupan. Horas. Hata ni Tuhanta, ambilan banta bani sadari on, bani pesta malas ni uhur i tongah-tongah ni hita selaku halak na porsaya sebagai halak Kristen, ai ma marhiteihon ni pardingatan parnaik ni Tuhanta Jesus Kristus. Tarsurat bani Lukas, Lukas 24 ayat 44 das hubani ayat 53. Sai dear ma, pairik-irik hita, ge hubani nasiam, kuria ni Tuhanta na beribadah hun rumah. Jadi nini ma dompak sidea: On ma hatangku na dob huhatahon bannima, sanggah rap ope ahu pakon hanima, ai ma: Maningon saud do haganup na tarsurat pasal ahu ibagas titah ni si Musa, buku ni nabi-nabi ampa bani buku Psalmen. Jadi ibuhai ma uhur ni sidea, ase iarusi ma na tarsurat ai. Ihatahon ma bani sidea: Sonai do tarsurat, maningon marsitaronon do Kristus in anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon. Anjaha ambilankononkon do marhitei goranni habobahon ni uhur bahen hasasapan ni dosa hubani sagala bangsa, mamungkah hun Jerusalem. Hanima do saksi pasal ai. Anjaha suluhonku do bannima na pinarbaga-baga ni Bapa in, tapi soh ma lobei hanima i huta on, paima isorungkon bannima hagogohon na hun datas. Parnaik ni Tuhan Jesus. Jadi iarahkon ma sidea hu darat, dohor hu Betania. Jadi ipaherbang ma tanganni laho mamasu-masu sidea. Jadi sanggah na mamasu-masu ai Ia, sirang ma Ia humbani sidea tarangkat hu surga. Manrogop ma sidea manombahSi. Dob ai mulak ma sidea hu Jerusalem, marmalas ni uhur banggal. Anjaha tongtong do sidea i rumah panumbahan mamuji-muji Naibata. Ai ma dasni. Hita ganupan kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, berbicara tentang parnaik ni Tuhan Jesus na ipestahon hita, irayahon hita sonari on, tontu on ma sada na gabe wujud nyata, atap pe na gabe hataridahan ni na saud do haganupan, aha na domma ihatahon Tuhan, na domma ihatahon Naibata i tongah-tongah ni pargoluhan on, lang pitah bani jaman sonari on, tapi mamungkah hubani age padan na basaia. Artinya, apa yang Tuhan sudah firmankan, yang Tuhan sudah katakan semenjak dunia ini diciptakan, bahwa besok, lusa, hari yang akan datang semuanya akan terjadi. Halani Tuhan do na mangkatahon marhiteihon ni nabini, haganupan ai maningon saud. Ase na parlobei sihol sobuton i tongah-tongah ni hita kuria ni Tuhanta, bahwa parnaik ni Tuhan Jesus na irayahon hita bani panorang on, ai ma na gabe tanda bahwa memang benar segala sesuatu yang Tuhan sudah katakan tentang hidup ini, bahkan tentang Yesus sendiri, semuanya itu akan terjadi. Jadi dos do ai hita haganupan, bapa inang na hinaholongan ni Tuhanta. Memang idalani hita goluh on, atap naha pe na gabe sura-suranta bani minggu na ro, tahun na ro, 10 tahun yang akan datang, bahkan sampai 50 tahun yang akan datang. Tentu hita pasti punya kekuatan, hita pasti punya semangat karena apa yang kita bayangkan itu adalah hal yang sangat baik untuk kehidupan kita. Naha do nani hita mambayangkon aha na ihatahon ni Naibata, bahkan yang Yesus sudah katakan bahwa surga itu benar ada. Sintong do adong nagori atas. Janah laho hujai do sonari, nini Tuhan Jesus na ijia ketika Ia marsahapi pakon ni susianni na ijia tene. Laho hu surga ma ahu. Tontu maningon do ipahami hita ibagas haporsayaon na parlobei bahwa memang surga itu, nagori atas ai, harajaon ni Naibata ai, itu benar-benar ada. Jadi artinya ai, lang na menghayal hita, kan ai do. Lang na manipihon hita bahwa memang kelak saya akan bersama-sama dengan Tuhan ibagas harajaonni, Tapi harus kita katakan bahwa itu memang benar. Janah tarida do ai, ketika Yesus bangkit dari kematian, bahkan melalui teks kita ini, sanggah ipataridahkon dirini hubani susianni, hubani Maria Magdalena pakon Maria na legan ai, laho mambuktihon memang bahwa memang dia benar bangkit dan tidak semu. Lang bayangan ai, artinya tidak hanya omongan semata. Bahkan isobut ai, lang na mangidah begu-begu nasiam, tapi nasiam sonari lagi pajumpah pakon ni Tuhan in, sesuai hubani aha na domma ibagahkon, yang sudah dia nubuatkan sebelumnya. Lalu memang anggo bayang-bayang do kan, tentu kan ijolma adong keraguan. Nah, adong do nai, songon hita marsura-sura do ai. Nah, na sintong do nai, saut do holi anakkon, lang nai. Iya. Nah, adong na niusahakon holi, berhasil do tap na lang. Lalu ketika kita mau mengatakan bahwa itu akan berhasil pada waktu yang sudah ditentukan, tontu ijai do hita ya semangat mandalani goluh on, janah ijai do hita homa totap setia, boi pongkut hita manlahoi haganupan proses ni ai domu hubani na domma iranggihon hita. Ade sopa ni teksta on tene. Age hubasahon ibagas bahasa Indonesia. Inilah perkataanku yang telah kukatakan kepada kamu ketika aku masih bersama-sama dengan kamu, yakni bahwa harus digenapi semua yang ada tertulis tentang aku dalam Taurat Musa, kitab nabi-nabi, dan kitab Mazmur. Jadi haganupan na tarsurat ai, bahkan anggo bani masanta sonari on, ya kita hidup di dalam perjanjian baru, kita hidup di dalam masa penantian akan kedatangan Yesus yang kedua kali. Bagaimana kita meyakini bahwa mulai dari Kejadian sampai Wahyu, bahwa semuanya itu akan terjadi. Ai do se hatahonku banta kan, sebagai na porsaya, ya maningon bijak do homa hita mangidah haganupan tanda-tanda zaman, bahwa segala sesuatu na terjadi tongah-tongah ni goluh on, semuanya itu sebenarnya sudah Tuhan katakan. Bani na tarsurat in atap pe bani Bibelta. Lalu hita haganupan, aha do dalanta ase boi hita mangarusi? Memang firman Tuhan mengatakan, marhiteihon ni logikanta, marhiteihon ni pikiranta sandiri, kita tidak akan mampu. Lalu dalam teks ini dikatakan di ayat 45, lalu Ia membuka pikiran mereka sehingga mereka mengerti kitab suci. Sarinari huulangi, Ia membuka pikiran mereka sehingga mereka mengerti kitab suci. Jadi Tuhan do na mampargogohi hita supaya kita bisa mengerti segala rencana Tuhan di tongah-tongah ni goluh on. Lang pikiranta iandalhon kita untuk mengerti apa yang akan Tuhan lakukan di tengah-tengah kehidupan ini. Tontu do ma niarapkon hita tongah-tongah ni goluh on. Tetapi bagaimana semua itu bisa terjadi? Tontu maningon totap do hita ibagas Tuhan. Janah maningon totap do ihaporsayai hita haganupan na tarsurat bani Bibelta ai. Katanya kepada mereka, ada tertulis demikian, Mesias harus menderita dan bangkit dari antara orang mati pada hari yang ketiga. Dan dalam namanya berita tentang pertobatan dan pengampunan dosa harus disampaikan kepada segala bangsa, mulai dari Jerusalem. Jadi on ma asal-asal dihatahon ni Tuhan Jesus ai tene, bahwa segala sesuatu akan terjadi. Jadi hatahon ma hubani susian ai, maningon patugahon nima do i hubani dunia on. Artinya berita tentang Yesus yang sudah bangkit dari kematian, berita tentang Yesus yang sudah mengalahkan maut, yang sudah mengalahkan dosa, bahkan berita tentang Yesus, bahkan hanya Yesus yang boleh memberikan pengampunan kepada kita, harus kita beritakan di tengah-tengah dunia ini. Lalu pertanyaan, bagaimana caranya? Naha do hita boi gabe saksi i tongah-tongah ni goluh on, songon na isobut bani ayat 48 ai tene. Kamu adalah saksi dari semuanya ini. Ibu basa hita ayat 49 nanget. Ya, age hubani nasiam, Kuria ni Tuhan na maribadahon rumah. Bahasa hita ayat 49. Artinya supaya kita lebih memahami bagaimana kita menjalani keimanan kita, haporsayaonta das hubani panorang on. Isobut ayat 49. Anjaha suruhonku do bennima na pinarbaga-baga ni Bapa in, tapi soh ma lobei hanima i huta on, paima isorungkon bennima hagogohon na hun datas. Dan Aku akan mengirim kepadamu apa yang dijanjikan Bapa-Ku. Tetapi kamu harus tinggal di dalam kota ini sampai kamu diperlengkapi dengan kekuasaan dari tempat tinggi. Jadi adong unsur ketaatan na itekankon hubani susian ai. Artinya, lang ijin ihatahon, saksihon hanima ma, malah isaksihon. Artini ai, anggo pitah pikiranta do manaksihon, anggo pitah uhurta do manaksihon, lang adong pambobayon ni Tuhan, tapi pambobayon ni Tondi Napansing, tontu ijon do hita holi, ya boi kita katakanlah, ya mengalami kegoncangan iman. Lang sai songon na isaksihon hita ai holi na terjadi. Karena memang yang kita gerakkan adalah pikiran kita. Tapi isobut ijon, soh ma lobei hanima i huta on, paima isorungkon bennima hagogohon na hun datas. Artinya, untuk menanti segala sesuatu memang perlu do adong kekuatan ibanta. Janah untuk menanti aha na sinobut ni teksta on pasal gabe saksi hubani susian na ijia, ro sege hubanta bani panorang on, memang maningon kekuatan na humbabo ai do, maningon kekuatan na humbani Tuhan in do, na marsora ibagas hita, ase boi hita gabe saksi na sintong. Janah gabe saksi na sintong tidak akan kecewa tentang apa yang dia nyatakan. Idah hita ai kan, bani Perjanjian Lama ketika banyak juga para nabi, ya, yang dikekang, bahkan yang harus menderita karena apa yang mereka katakan tentang Mesias, tetapi halani ai, ai ma na humbani Tuhan, lang gabe mandoli sidea, lang gabe mundur. Na do age susian ni Tuhan Jesus pakon ni na mabuei bani panorang ai tene. Artinya memang untuk menjadi saksi, boi hatahonon, tidak menjadi gampang. Tapi anggo laho manaksihon dirinta do, urah do. Tapi bagaimana kita laho manaksihon habanggalon ni Tuhan untuk menyaksikan perbuatan keajaiban halongangan na binahen ni Tuhan i tongah-tongah ni goluh on, memang marhiteihon ni kuasa na humbabo ai do. Anggo terjemahon hita ai, ai ma marhiteihon ni na ipasaut ai bani Pentakosta, bani parroh ni Tonduy Napansing. Ase lang pitah hata. Dan ketika mereka tetap setia menanti, ibagas tonggo, ibagas na beribadah, ijai do Tuhan roh bani Pentakosta ai, parroh ni Tonduy Napansing, memang gabe jumpahan gogoh, jumpahan kekuatan do sidea, ada sesuatu yang luar biasa terjadi bani panorang ai. Hita haganupan marhiteihon ni pesta parpingatan parnaik ni Tuhan Jesus hu nagori atas. Sihol ma homa i tongah-tongah ni goluhta on, ase hita pe tetap meyakini bahwa itu benar terjadi, janah goluhta sonari on ai ma marhiteihon ni na domma ibere Tuhan hubanta, hagogohon na hun datas, hagogohon na humbani Bapa in, hagogohon marhiteihon ni Tonduy Napansing, ase boi hita margogoh ibagas na mandalani haganupan goluhta on. Anggo idah hita ijon nongkan ai bahwa ya, bahwa ketika Yesus akan naik ke sorga, sanggah laho naik Ia, lang ipaturut sonai tumang, bahasa hita ai bani ayat 50. Iarahkon ma sidea hu darat dohor hu Betania, jadi ipaherbang ma tanganni laho mamasu-masu sidea. Di situ Ia mengangkat tangannya dan memberkati mereka. Yang menjadi pertanyaan, yakinkah kita bahwa hingga pada saat ini Tuhan menyertai kita, mambere gogoh hubanta, paima roh Ia use laho mangalop hita ase boi hita das hu surga. Kada do hata haporsayaonta, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana. Artinya, i tongah-tongah ni goluhta on, gabe bani panorang sonari on, ase margogoh ham, ase margogoh hita on haganupan, laho das hubani tujuan na laho icapai hita ai, ai ma surga, songon Jesus na domma naik hu nagori atas hu surga ai, tontu sura-suranta pe haganupan sebagai orang percaya, maningon das do hita homa hu surga na domma ipasirsir Tuhan ai. Dan yakinlah bahwa Tuhan sudah memberikan kekuatan kepada kita, domma mambere pasu-pasu hubanta, janah ai do mambahen susian ai na ijia, mereka tidak sedih. Anggo sasintongni kan, bani pengalamanta dodingta, bukan perpisahan yang kutangisi, tapi na jadi. Bukan perpisahan yang kutangisi, tapi pertemuan yang kusesali. Sahali kan boi do ai terjadi. Karena memang sudah banyak tanda yang Tuhan berikan kepada mereka. Anggo laho ma holi Jesus on use, ise ma kawan nami? Isuruh hanami gabe saksi. Isuruh hanami marambilan, isuruh hanami mambahen na madear. Tapi mereka sebaliknya, mereka bergembira. Marmalas ni uhur do sidea bani perpisahan ai, halani aha? Halani memang domma ibere nongkan ai kekuatan hubani sidea. Jadi hita pe haganupan, domma hubani minggunta sadari on, bani parnaik ni Tuhan Jesus, mangarahkon, mamotivasi, janah totap ma homa hita mangkamalaskon pardalanan ni goluhta on. Tontu malas ni uhur ai, naha do ase boi totap, basa hita homa nanget-nanget ayat 53. Ya. Anjaha tongtong do sidea i rumah panumbahan mamuji-muji Naibata. Mereka senantiasa berada di dalam bait Allah dan memuliakan Tuhan. Na sihol hatahonon, lang adong soya-soya na totap ibagas Tuhan. Lang adong na soya-soya halak na totap sirsir beribadah hubani Tuhan. Tidak ada ibadah kita yang percuma, karena memang di dalam ibadah itulah juga, ya, Tuhan memberikan kekuatan kepada kita. Anjaha tongtong do sidea i rumah panumbahan mamuji-muji Naibata. Janah anggo bani Pentakosta ai, dalam suasana seperti itulah. Artinya, ketika pikiran, hati, hidup mereka, mereka berikan kepada Tuhan, tontu on do homa na boi mangahapkon kekuatan na domma ijanjihon Tuhan hubani sidea ai. Ase memang, ya, artinya hal na positif pakon na negatif tetap do adong. Beda kita jadi bani Pentakosta ai, bahkan ketika Roh Kudus diberikan kepada murid-muridnya, kepada orang-orang yang berkumpul ketika itu, yang menanti-nantikan Tuhan, tetapi orang yang ada di luar persekutuan itu menanggapi hal yang negatif. Sama seperti ketika Yesus juga menampakkan diri kepada murid-muridni, ihatahon do, na mabuk do sidea ini. Tontu hita haganupan marhiteihon ni nasta on, naha do hita totap ase mampu mangkamalaskon goluh on. Artinya, walaupun banyak kesulitan, tetapi kita yakin bahwa kita akan sampai kepada tujuan. Songon Jesus na domma naik hu nagori atas, na domma hundul i siamun ni Naibata Bapa, laho pasirsirhon ianan banta, bahwa kita juga akan sampai ke sana. Halani ai, totap ma hita gabe saksi na sintong, melakukan apa yang Tuhan kehendaki, dan tetaplah di dalam ibadah. Masiah perlu kita ma na bersekutu pakon ni Tuhan, baik marhiteihon ni gareja, partonggoan, persekutuan na legan, ronsi age persekutuanta secara pribadi hubani Tuhan, Karena itulah yang memampukan kita, yang memberikan kekuatan kepada kita, laho mandalani goluh on, das hubani na das holi hita hu surga. Artinya, das hubani ujung ni goluhta, kita yakin dan percaya bahwa kita akan mempunyai kekuatan. Jadilah menjadi saksi yang benar, tetapi tidak menyaksikan kebenaran kita, tetapi menyaksikan kebenaran Kristus yang adalah Tuhan dan Juru Selamat. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhiteihon ni hataMu na domma ondos hubannami bani pesta malas ni uhur, pardingatan parnaik ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus hu nagori atas. Tongon Tuhan, lang ipaturut Ham susianMu na ijia ibagas kebingungan, tetapi ibere Ham do panotap hubani sidea, bahwa sintong do Ham do Jesus na dob puho humbani na matei, janah ase saud haganupan na tarsurat in, sintong do bahwa bani panorang ai sanggah riap Ham pakon ni susianMu, laho naik ma Ham hu surga, laho pasirsirhon ianan bani haganupan halak na porsaya in. Tongon Tuhan, iahapkon hanami do age bani panorang sonari on, ibagas na paima-imahon hanami Tuhan, bani parroh ni AnakMu Jesus Kristus na paduahalihon, bani parusia in, ibere Ham do tongon kekuatan, ibere Ham do gogoh hubannami marhiteihon ni TonduyMu na pansing in. Halani ai Bapa, urupi Ham ma hanami, ase boi tongon iahapkon hanami hagogohon na humbaMu, tongtong ma sirsir hanami manangihon na hinatahonMu hubani susianMu na ijia ronsi age hubannami bani panorang on. Ase totap ma hanami homa ale Tuhan, riap pakon ni Ham, bersekutu martonggo manombah pitah hu Bamu. Halani marhiteihon ni ai do Tuhan, boi hanami jumpahan gogoh, jumpahan kekuatan, ibagas na mandalani goluh on, das hubani ujung ni goluhnami, das hubani na dob ibagahkon Ham, ase rup hanami Tuhan hundul i siamun ni Naibata Bapa surga, na domma ipasirsir Ham hubannami. Tarima kasih ma Tuhan, halani tongtong do homa ipasu-pasu Ham susianMu na ijia, ibagas na paima-imahon parrohMu, janah in do homa Tuhan na ihaporsayai hanami, ipasu-pasu Ham do hanami das hubani panorang on, janah in do bohalnami Tuhan, ibagas na mangkaporsayai Ham, secara khusus Tuhan, ibagas na laho manaksihon habanggalonMu, laho manaksihon haganupan pambahenanMu, ibagas pardalanan ni goluhnami. Tarima kasih ma Tuhan bani hataMu in. Ase totap ma pasu-pasu Ham hanami haganupan, ase haporluan hanami parsaorannami pakon ni Ham. Itonggohon hanami Tuhan piga-piga humbani pagori ni kuriaMu, baik na ibagas pemulihan rai homa age na irawat i rumah sakit. Itonggohon hanami Tuhan Pendeta Saripin Saragi, Nyonya Dupertina boru Girsang, Sintua Jilin Sinaga, Inang Depinar boru Tanjung, Sintua Elvina Purba, Nyombah Ajel Munte, Sintua Jan Riswan Simanjorang, Sintua Mulinda Manik, Bapa Obero Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Sintua Ridin Sipayung, Sintua Lumbang Sitobu. Ibagas pemulihan sidea sonari Tuhan, tongtong ma ramotkon Ham sidea, janah tongtong paahapkon Ham Tuhan hubani sidea, bahwa age pe sidea ibagas na hurang sehat cara parangkulaon, janah ibagas pemulihan, tapi totap do Ham riap pakon ni sidea, janah urupi Ham homa Tuhan, age pe ibagas kondisi na hurang sehat, ase totap homa sidea marsuhutan, bahkan beribadah pitah hu Bamu. Tonggohon hanami homa ale Tuhan, Gempa gori ni kuriamu na irawat i rumah sakit na sobali panorang on. Itonggohon hanami Tuhan, juak-juakmu sintua nami sintua Betel Mantuba. Na domma piga-piga dokah tongon Tuhan irawat ope das sobali panorang on i rumah sakit UI Depok. Pos do uhur nami ale Tuhan, bereonmu do tonggomu ronsi age pangarapan hubani, age bani kondisi na ialamini das sobali panorang on. Tongtong bere Ham semangat, janah tongtong homa Tuhan tungkol-tungkoli Ham uhur pakon ni pingkiranni, bahwa ibagas Ham haganupan boi do mardalan ibagas na torsa. Tonggohon hanami homa ale Tuhan age niombah ni kuriamu, ai ma Eduardo Abednego Hutapea, na bani panorang on homa Tuhan irawat i rumah sakit Sentra Medika. Pargogohi Ham Tuhan niombah nami on, ase domu bani panorang ni poli, jumpahan hamalumon ia, janah boi mulak hu rumah, jumpah pakon ni age keluarga ronsi haganupan na hinaholonganni. Tonggohon hanami homa ale Tuhan, secara khusus age niombah ni kuriamu, niombah nami, Ami Saragi pakon ni age Andre Tondang. Bani kondisi ni sidea bani panorang on Tuhan, ibagas botohmu do in. Totap denggan hanami Tuhan ibagas tonggo nami hu Bamu, ase dong bani pardalanan ni panorang, lambin tambahi Ham tongon ale Tuhan kesehatan hubani sidea, baik kesehatan secara jasmani, nai age kesehatan secara psikologi, nai homa age ibagas haporsayaon. Ase marhiteihon in tongon Tuhan, boi homa holi sidea kembang bertumbuh gabe anak-anakmu, gabe niombah na mandiri. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Nai ma age hubani haganupan orang tua nami na lansia, ase ma tongtong ale Tuhan na maramotkon sidea. Tongtong bere Ham hatoguhan ni uhur, terlebih hatoguhan ni haporsayaon bani masa pandemi COVID-19 on, ase totap homa sidea margogoh. Secara khusus Tuhan, age bani ari Minggu on, bani na sihol homa sidea ale Tuhan beribadah i gareja on, na laho ho marhorja banggal na pansing, tongtong bere Ham Tuhan hahotan ni uhur hubani sidea, na tongtong do ihasomani Ham sidea Tuhan i gareja on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sadar do hanami Tuhan bani haganupan dosa pakon hahurangan nami. Halani Bapa, parlobei ma sadar haganupan dosa pakon hahurangan nami in, ase talup hanami i lobei-lobei. Tarpuji ma Ham ibagas Jesus, on ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Paima na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma uhum bennima galangan hubani Jahowa. Ise na rosuh uhurni iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Setiap jam Bamu ma goluhkin, anggo daoh do Ham, soya do ganupin, bai haganup ianan, Ham do hupindahi, na roh do ahu sonari, holong ma Ham. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na ujap hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan. Huondoskon bani Jesus haganupan diriku. Ia do pasangaponku, sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, domma ondos Bamu sagala kuasa na i nagori atas pakon na i tanoh on. Marhitei na dob naik Ham hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Tangkas do ibotoh hanami, na sirsir do Ham mangapiti hanami, janah mamberehon TonduyMu na pansing in mangkasomani hanami ari-ari. Mangelek ma hanami hu Bamu, hasomani janah pargogohi Ham ma hanami, ase totap hanami ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu, ase marsangap Ham marhiteihon ni goluh nami. Jalo Ham ma tonggo nami, halani holong ampa kuasa ni hamonanganMu in. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani panganan. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi ujung ni dunia on. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom. Tarima kasih ma bani Tuhan. Tarima kasih banta homa na domma beribadah hita bani pesta pardingatan parnaik ni Tuhanta Jesus Kristus hu nagori atas. Janah malas ni uhurta homa paima naik ua Ia hu nagori atas, songon na dob ipadas ni siparambilan nangkin ai, pasu-pasu do hita. Jadi malas ma uhurta tene. Adong do tugas banta i ma gabe saksini, ipargogohi do hita mangkorjahon ai. Halani ai totap ma hita marondos bani Tuhan. Jadi hubani nasiam na mangidangi, tarima kasih ma hubani nasiam bani ibadah pesta pardingatan parnaik ni Tuhan Jesus bani sadari on. Jadi tugah-tugah hubanta ganupan, nasiam na poso, adong do holi ibadah use ai ma jam 11 setelah ibadah on. Jadi arap uhur kepada teman-teman na poso supaya hadir di gereja untuk beribadah. Dan hari Minggu, Minggu pagi ai ma HBN lansia, jadi nasiam orang tua nami lansia, roh ma nasiam haganupan na beribadah tatap muka i gareja homa sekaligus mar-HBN. Janah siang ni holi ari Minggu on ai ma jemaat sektor 1 pakon ni sektor 3, jam 11. Ase unang lupa hita tene. Jadi tugah-tugah hubannami homa, bani tanggal 23 Mei 2021, ai ma pesta sekolah minggu GKPS. Jadi kuriata sekolah minggu GKPS Cijantung akan mengadakan perlombaan peragaan busana, bernyanyi, menari, bercerita dalam bahasa Simalungun. Ibagas bahasa Simalungun, janah ase ondos ma hubani nasiam pengurus sekolah minggu haganupan acara on, ase dear patorsa nasiam, ase berpartisipasi haganupan homa niombahta sekolah minggu. Na paduahon, pada hari Minggu tanggal 16 Mei 2021 akan diadakan ibadah Paskah anak sekolah minggu difabel GKPS Distrik 7 dengan tema Menjadi Saksi Kristus yang akan dimulai jam 13 WIB sampai selesai, dilaksanakan secara live streaming YouTube pakon Zoom. Zoom ni holi menyusul tene. Jadi harapkon hubani orang tua pakon anak sekolah minggu difabel, dihut ma bani acara ai, janah bergabung tene. Jadi ai ma tugah-tugah humbanami, jadi dear ase nasiam orang tua pakon anak sekolah minggu difabel tene, ase berpartisipasi bani acara ai. Terima kasih ma banta ganupan, tetap sehat, tetap semangat, ase hubani nasiam na mangidangi, ijon ma nasiam ase isalami kurianta.